Thainai aliuniu kadihpiri gu lulung ga phuibo tingga kasabo ngamkam haise nkiu khang kiu khangjiu bamse aliuniu chiujiu ngaojiu bamme. Sibo jengsu aliu haise Rapiu tu pachang palingjiu lutao mai sai aliu Rapiu gu ngamkam ga, Rapiu kamajibo ngamkam ga aliu masuang jonsan raleng aliu pageng bamchang bammibo haise kadihpiri ga aliuniu ngaojiu bamme. Thainai aliuniu kadihpiri ga phuibo tingga kasabo ngamkam ga, tasen chalan ga, tazan tadbo ga, maksai kadihpiri gu ngamkam ga haise chamai haise kao nkiu diang ga mibo se aliuniu kadihpiri ga chiujiu ngaojiu bamme. Sibo jengsu aliu thainai mathing silujiu Saitan niu kamjiu bambo ngamkam gasu aliu marilujiu aliu haise Tingwang gu npui ga pachangjiu luimai thiu raleng aliu pageng bamme. Saitan sira pachangjiu si-e. Pa haise narok ga tad mirabo-e chiubo si kalubo jengsu pa paronna tad lakge. Chamai kakeng tudi pa majang gu tad rabo-e chiubo haise Saitan gu plan ne. Sibo jengsu Saitan gu tathak ga kaokhai mi makjiu aliu haise Rapiu ga mawisu khanglujiu, Rapiu ga tansan khanglujiu, disan khanglujiu, Rapiu niu aliu leng kaden kha bambo tinggen diga aliu gutsiakbo mai thiura pageng bamme chiubo haise haichiujiu dinkhai lani-e. Haichiujiu thainai paniabo Corinth mai 12 gu chalireng 1 gasu 10 gasu haichiujiu aliu dechiujiu Rapiu ga, dechiusai aliu Rapiu ga mawisu ralo. Khatdi tinggen diga Rapiu niu kaden kabam bam gase aliu di pachang paliu siga katad mai aliu thiulu raleng jengsu aliu dechiujiu Tingwang khuga mawisan khang ralo chiubo lamga chiujiu palam madai haise Paul gu ringting gasu chiujiu i dinkhai ne. Paul niu Corinthian church ga dekamjiu haibo letter haise raobolo chiubo se aliu mathiuniu si kamjiu bamme. Corinth gu church ga wajiukha problem dung kengjiu kabam jengsu paniu raokhabo-e. Chiujiu thainai aliuniu haibo chapter 12, padum 12 haisi di aliuniu phui-e sai, haichiujiu padum 11 gu niu haichiujiu continue kam wang maise, haichiujiu aliuniu padon thiujiu Paul niu din wang maise aliuniu ngaolune. Haichiujiu Paul tu haise kakalikbo, karatbo lalang tadmai haise wanglujiu tuhoira Corinth church tu Paul lamga din masajiu dinsude. Hai Paul haira pachangbo lalang tadmai makge. Paul haisira karat mai-e. Paul haira phumling tu sun kiubo mai-e. Paul haira pachangbo Jehudi mai makge. Paul haira haichiubo-e, haichiubo-e chiubo haise Paul lamga kasabo ngamkam din majengsu tuhoira Paul haise paliutu kam maji khaira leng jengsu raobo si aliuniu haichiujiu haiga haichiujiu ngao-e. Sijiu Paul niu magenthiu chariu khai mibo, Paul niu kambo magenthiu khai kamibo, chariu khai mibo Corinth church tu haichiujiu donsu raleng jengsu, Rapiu ga tansan disan jengsu paniu kam kamibo, magenthiu mibo, chariu khai kamibo, maksai tamtambo church lengdi paniu Rapiu ngamkam ga paniu chariu nkiu khaijiu taten thiu khai kamibo lam haise di Paul niu haichiujiu din masi aliuniu haichiujiu ngao-e. Haichiujiu aliuniu paniabo Corinth mai 11 gu padum 22 gasu 29 phui-e sai Paul niu sibo lam haise detail haichiujiu dinbo aliuniu ngao-e. Sibo jengsu Paul niu i dinne, chaliang rao-e, naniu khuga i kam chaliang rao-e. Rapiu ngamkam makjiu atu ronna kam chaliang rao-e. Chiubam tadi naliuniu atu malum kasabo jengsu, malum masabo jengsu tuhoira iniu kakambo ngamkam dung kasia lamga i naniutu dinkhai ne chiujiu Paul niu pagu ringting ga paniu Tingwang gu ngamkam kam kamibo lamga chiujiu paniu kasia haiga din madu khai. Chiujiu thainai aniu padum 12 gu chalariang 1 gasu 10 gasu aliuniu haichiujiu kaluiniu din kami kumjiu Khrista ga aliu dechiusai mawisu khang ralo chiubo Paul gu ringting gasu chiujiu palam madai haise aliu chiujiu phui machamne. Sai palam khat ga aliuniu phuibo tingga, paniabo Corinth padum 12 gu chalariang 1 gasu 5 gatang phui-e sai, haigasu iniu dinkhai nibora, Rapiu Jesu Khrista tu pachangjiu silubo khatdi tinggen digu wat tu pachangjiu sijiu, juringbo wat tu lutao kalu maise wadaodi nkhin makjiu Rapiu ga aliu mawisang hanjiu khangjiu lungbo mai thiulubo-e chiubo lamga dinkhai ni-e. Haichiujiu Paul niu ne, tingkum 14 mide chiu dinne. Tingkum 14 mide paniu madu khat ngao-e chiu dinne. Siga paniu i-e chiu din mi makge. Chiudi pachang siakra Paul papum siakge haise. Chiudi paniu wasao thiubo ngamkam si kam kani makbo jengsu pan dinne. Iniu Christian mai khattu ngao-e, pa si-e, patu haise tinggen di pasumbo maksai paradise gase patu majang khang mide chiu dinne. Haichiujiu sinapiu haitu sibo bamga majang khangbo tingga paradise gase paniu din chamaina ladniu dinpad ngam lakbo. Chamaina khatdi dinpad silakbo maksai chamai khon paniu chiu-e sise dinpad ngam lakbo maksai, chiubo di maisuang habo paniu chiubo. Sise dinpad ra, chalad habo. Maksai sibo lamga dinsilu lakbo haise paniu maisuang habo ngamkam haise ngao-e chiu dinne. Sina jengniu pa pasao thiu-e chiu dinne. Aliuniu haiga phuisai, Rapiu niu maisuang habo ngamkam haise Paul gu ringtingga madulen khai kabo jengsu, Apostle Paul haisiniu Tingwang tu, Tingwang gu kasukbo ngamkamdung, tinggen gu kasukbo ngamkamdung, pagu juringbo bam haise paniu sisiak kalubo jengsu tuhoira, magenthiu kacharibo chiukha, kalak kanangbo chiukha wang bam tadi, Tingwang khugasu pa nkhin mi makjiu, Tingwang gu ngamkam ga tansan tansan khangjiu, Rapiu ngamkam haise kam mase aliuniu chiujiu Bible ngaolune. Aliuniu Acts padum 16 gu phui sai chiujiu, Paul nai Silas tu dapkhaibo tingga panai nkhin mi makge, Tingwang tu complaints thiu mi makge, chiudi paliuniu chunding ga Tingwang tu thon kiujiu kam mating jail pangpad kamibo se aliuniu chiujiu aliuniu story ga ngaojiu bambo-e. Sibo jengsu Tingwang tu Paul hainiu sukjiu si kalubo jengsu, Tingwang gu ngamkam tinggen di gu wat tu si kalu jengsu, pa Tingwang gu ngamkam ga masuang jondiang jondiang se aliuniu ngaojiu bamme. Haichiujiu Paul niu Galatian padum 6 gu 14 ga aliuniu phui chiu dinne. Chiudi ira aliu Rapiu Jesu Khrista gu singsai jeng ganiu makbo chaliang lakge. Palamra pagu singsai jengniu kadihga saikhai mide. Haichiujiu I hai kadihpiriga sai mide. Paul niu dinne, I chaliang ne sai Tingwang tu sibo jengsu chaliang la suna, Tingwang Jesu Khrista gu Calvary Cross gu singsai jengsu chaliang la suna, I wakhat leng chaliang lakge dinne. Aliuniu even Jeremiah padum 9 gu chaliang 24 ga phui sai, maikhat kumboniu chaliang ni-e sai, paniu atu silujiu khatdi alam ga silujiu chaliang lubo, lulo. Palamra, agu lungsabo hai saomakbo-e, khatdi Iniu kambo haira nchangbo-e, changbo nai majibo-e, haidung siniu alung kimbo-e, Rapiu Iniu dinpad mibo-e chiujiu Jeremiah gu padum 9 gu chaliang 24 ga dinne. Rapiu niu di masenbora, aliuniu Rapiu tu si masuklujiu, aliu gu juringbam haitu silujiu, pagu ngamkam ga aliu masuang jom si Tingwang niu masen-e. Thainai aliu kadihpiri kalungbambo ngamkam haisira, kadihga kalungbo Rapiu tu si kamak maidung katang dinne. Kadih haira charapen kumme, singnui kumme chiu dinne. Naikhat ra kui maha mirabo-e. Naikhat ra wahina sui kam. Chiudi Tingwang niu naleng aleng pirabo tinggen diga khabambo tu thon sira, tinggen diga Tingwang niu naleng aleng kaden khabam ki sira wadaodi kui maha lakge. Sibo wat tu sisai nang I di Tingwang khuga masuang jon chanjo chan lungbo mai thiulubo-e. Sibo jengsu aliu haisidi thainai aliu gu juringbam haitu chapcha silu mimai thiujiu bamma, thiu makma chiubo janiu silu khe. Haichiujiu aliu wagajiu thainai aliu di, aliu gu juringbam tu simakjiu Tingwang gu kasukbo wat tu simak bamsai, aliu di Tingwang khuga masuang jonlujiu, Tingwang gu racham ga, Tingwang gu ngamkam ga aliu masuang jon san lungrana pageng bamme. Sibo jengsu even Paul Philippian padum 3 gu chaleng 10 phuisai, I want to know Christ more chiubo. Jesu Khrista tu pa sukjiu sisan ni-e din. Sibo jengsu nang I di Tingwang tu sisan sisan tu lungraleng pageng bamme. Kadihpiri tu sisan mane, Rapiu tu sisan naniu kamraleng pageng bamme. Chiubo dinkhai lani-e. Chiujiu aliuniu Rapiu tu sisan bam misai aliu wadaodi nkhinbo mai thiu mi makjiu, chariubo magenthiubo kalak kanang mon mon di aliu Rapiu ga masuang jonjiu kalungbo mai haise thiulubo-e chiubo lamga chiujiu palam khatga chiujiu dinkhai ni-e. Paniabo lad bam misai, aliuniu makhen thiu lanbo pania lad bam sai, achiujiu paniabo Corinthian padum 12 gu chalariang 6 ga phui-e sai, aliu haise aliu makge chiudi aliu gu lungchun ga, aliu gu ringting haise Khrista lungjiu bamme chiubo aliuniu si-e sai, aliu nkhin makjiu Rapiu gu kendiga muisu khangjiu lungbo ringting thiulubo-e chiubo dinkhai ni-e. Paul niu haiga aliuniu dinbo ladbam niu ngao-e. Paniu chaliang ni-e sai chaliang ra kengsi bamme chiu Paul dinne. Pagu ringting ga paniu magenthiu kachariubo Rapiu ngamkam leng jengsu paniu papum pipadjiu tatien thiubo haise malan thiu makjiu paniu papum haise fully commit thiukhai kamibo aliuniu chiujiu ngao bamme. Paul gu ringting phuisai wachiukha chariubo magenthiubo gasu tadkiu kamibo haise paniabo Corinthian padum 11 gu 22 gasu 29 phuisai Paul niu dinne. Karat mainiu Paul dinne, hai Paul ra Jehudi mai makge, maksai Hebrew mai machang mai makge, chiudi Paul dinne, ira Hebrew mai-e, ira Israel mai, ira Abraham kaikikge. Agu chabang chabi tu phiu sai ira Israel mai. Paniu nkiu dinne, Rapiu ngam leng jengsu ira hot khaijiu, matan nkiubo si I-e chiu pao dinne. Ira tadap wajiu kha khungkhai mibo-e. Wajiu kha saipai khai kamibo-e. Jehudi mainiu atu lekkhaibo jeng gasu pazam samri chakiu haise apum ga bamme chiu dinne. Rome mainiu patu tatuniu malot sum rot kamibo. Khatdi patu wakhat sai mine chiudi khaikhai kamibo sa aliuniu Acts gu lalang tadmai labam ganiu phuisai ngaolune. Haichiujiu paniu Tingwang ngamkam leng jengsu, Rapiu ngamkam leng jengsu. Haichiujiu wajiukha jahaz pang kamibo wan gadi pa siga. Khatdi tadui lungga pung makai madai kiu pa siga bamkhai kamibo di bamme. Haichiujiu Paul niu pawan kathengkha bin tadbo jengsu. Siga tadui naibo, maksai sutiumai, maksai Jehudimai patu phuiraomai, nkengmai patu phuiraomai, maksai tamtambo wajiukha chariubo gasu pa tadkenjiu tadbo jengsu Paul dinne. Haibo jengsu I chaliang nabo-e, chiudi I chaliang nabo-e. Mainiu atu, hai Paul ra chiu-e no chiubo si, Rapiu tu kamakbo atu din mathon kamibo si masen makge chiuse Paul niu din. Palamra Paul haisiniu Galatian padum nia gu lenra makai makai khat ga phuisai. Sijengniu ringbambo hai I makge chiudi Khrista niu alungga lungbambo-e. Tuhoi Iniu ringjiu bambo hai atu lungsajiu paringting pikhai mibo Tingwang nahpiu situ malumbo jengniu I ringjiu bambo-e dinne. Alungchun ga ringbambo haisira I makge chiudi Jesu Khrista si aringting ga ringjiu bamme. Paken pangam kam dirabo si I makge chiudi Jesu Khrista zan haise dira-e chiu dinne Paul niu. Karaibo Corinthian padum kariu gu chalera samriu khat gadi Paul niu dinne. Sijengniu naliu watiudi wasakdi naliuniu kambo hinase Tingwang maken kam madi lura kamlulo chiu dinne. Paul haise papum gu every part of his body, papum gu part hinang, papum maniadung hinang sira, tuhoi haisira Jesu Khrista ga para papum haira sai mine chiudi thainra Jesu Khrista ga para kasan mamai thiu mibo-e, Jesu Khrista niu paringting ga ringjiu bambo-e. Papum gu harek, all instrument, papum gu maniadung hinase Tingwang gu ngamkam leng thinpiu ra-e chiubo haise Paul niu si kalu jengsu Paul niu wadaodi chaliang ni makge. Chiudi Paul niu papum gu mania hinase Rapiu kendi leng thinpiu khaibo si aliuniu chiujiu ngaojiu bamme khatdi paniu dinjiu kabambo ladkeng gasu di aliuniu si. Sibo jengsu nang I di thainai aliu haise sira pageng mai aniu Rapiu Jesu Khrista tu pachang palingjiu lutao khai kami mai sai, aliu pum gen ga aliu gu lungchun ga si Rapiu lungjiu bamme. Aliu gu kendi leng makge, aliu mipum leng lungkhaibo thiumi makra-e. Chiudi aliu gu mipum gu haichiujiu mania hinase Rapiu kendi leng aniu lungra leng pageng bamme. Thainai nang I haise apum haise apum makge chiudi Khrista gu-e chiu simi tasai, naben haise nang kasabo ngamkam leng thinpiu la mine. Chiudi Rapiu kendi leng maidung khabo leng thinpiu misune. Nakon haise kasabo ngamkam kingbo, kasabo ngamkam ga tu chiu nibo situ nang siga gutmi la sune chiudi nakon haise kawibo ngamkam chiura, kawibo ngamkam leng thinpiu misune. Napum gu mania hinase Tingwang kendi raleng jengsu nang lungkhai misune. Haichiujiu nang napum haise Tingwang gu-e chiubo simak sai, napum gu mania haise nangniu thin mak rabo, kam mak rabo, tiu mak rabo ngamkam gase nang tadkhaijiu Rapiu niu pachun samai se nang pithiu khai thiu misune. Chiudi napum haise nangniu Khrista gu chiusai, every part of your body haise Rapiu ngamkam leng nang thinpiu khaibo maise thiulubo-e khatdi nangniu napum pakhiang gu part sise Rapiu kendi leng chiu thinpiu misai, Rapiu niu pachun kimbo khatdi napum gen gasudi Rapiu kendi se disan, disan, disan khang mase thiu misune chiubo di I dinkhai li. Sibo jengsu Paul niu apum gu mania haise ira I makge chiudi Khrista lungchun lungjiu bamme chiubo haise nang I di siraleng pathao siakge chiubo di haichiujiu dinkhai lani-e. Niu chalariang chania gasu chachat katang maliuniu chiujiu phuilan ni sai, aliuniu haigasu katirabo niudon khat le sai, aliu ringting ga wangjiu bambo chariu magenthiubo hai Rapiu niu pageng bambo jeng gasu wangjiu bambo-e chiubo sisiak lu sai aliu Rapiu gasu nkhin makjiu, Rapiu khuga aliu masuang jon mathiu san lubo-e chiubo si haichiujiu dinkhai lani-e. Haichiujiu aliuniu haibo bamga phuibo tingga, Rapiu niu wahina pageng bambo jeng gasu, Paul gu ringting gadi thainai aliuniu phuibo tingga, Paul gu ringting ga haise haichiujiu, Satan gu maza lalang tadmai. Satan gu maza siniu patu kakhiu kinbo-e chiujiu Paul niu dinne. Paul phumgen ga kasiam nura, chiu pamik ga bam ta lakge, papumgen ga bam ta lakge, pangen ga bam ta lakge chiujiu ne. Chiujiu Paul gu ringting gadi pakhuga thiuniu kachariubo, magenthiubo wakhatra pakhuga bamme. Chiudi Paul papum siang dinne, I chaliang mi makra, I wasao thiu mi makra, jeng gasu Rapiu niu atu haise pikhaibo-e chiubo haise paniu dinne. Haichiujiu paniu, raibo gara paniu haibo leng jeng gasu, kheng thiu lon sun kheng thiu-e chiubo haise di, Aliuniu Bible ga chiujiu aliuniu ngao-e. Luthon mira jengsu paniu khengthiulo suan khengthiu. Chiudi Jesu Khrista niu patu debo answer pilo sai, alungsiat hai naleng buibo-e, palamra agu pumtan haise nagu kasuanboga tathuibo-e chiu dinne. Paul dinne, haise tuhoira Iniu silu-e chiubora Khrista gu pumtan akhuga bamlu ra jengniu-e chiude. Wahina se akhuga pad bam haise, idi chamaina thiu kalu jengsu akhuga wasao thiu mi raleng, chaliang mi mak raleng jengsu Tingwang niu akhuga haibo tathu haise piwang khaibo-e chiujiu Paul niu haiga dinkhaijiu bamme. Sijengsu Paul gu ringtingga chariubo magenthiubo wangjiu kabambo haisiniu pakhuga Tingwang khuga mana san khaibo pijiu, haibo chariubo haisiniu paniu wachiu kha maisuang habo Tingwang gu dream, maksai Tingwang gu maisuang habo ngamkam tu ngao mibo chiudi papum genga kasuanbo bam haise pa silujiu chaliang mi makge. Palamra haibo mipum haise naikhat hui mirabo-e. Haibo mipum haira naikhat sai mirabo-e. I chaliang nisai Tingwang kendi leng sina i apum gen leng chaliang ra wadi hai chiubo si Paul niu realize thiu kalubo si aliuniu ngaojiu bamme. Sikumjiu aliu gu ringting gadi kahiam gu, kakanikbo maksai aliu gu personal gu problem dung, maksai family gu problem dung bam talakge, chisingna gu problem bam talakge, hai pakhiang si bamme sai aliu wakhat ta sida payangme. Aliuniu kheng, Tingwang gu khengjiu bamdi, Tingwang niu kenkak khai makjiu bamme sai, haisi pageng bamme chiubo aliu sira leng pageng bamme. Palamra haibo problem haisiniu Tingwang khuga nangtu pijiu ju mana wangsan khaijiu bamme. Haibo problem haisiniu nang khuga Tingwang siniu pagu pumtan haise nagu ringting gasu pi ngao len khai ni-e. Sibo jengsu Tingwang niu naringting ga thaineng nangniu khengjiu bamdi wakhat ra sise pad makhai sai, naringting gu through gasu Tingwang niu wakhat ra nangtu katikhai ra kan bamme. Naringting ga Tingwang niu wakhat ra gu pumtan haise reveal thiukhai ra kan bamme chiubo aliu sira pageng bamme. Palamra Tingwang haisiniu aliu gu ringting haisitu kamaji pampui ga pitad khai kanibo jengsu, Tingwang niu aliu ringting haise patu masenbo pampui ga tadbo pithiu khai kanibo jengsu, Tingwang niu wahina si pageng bamjiu aliu gu ringting ga chariubo magenthiubo haibo si wangjiu bamme chiubo aliu sira pageng bamme. Aliu di maning khe, chariubo magenthiubo wangbo ronna aliu Tingwang khu wangsan maji bamme. Tingwang niu masem haira chariubo magenthiubo ronna makge chiudi chariubo magenthiubo wan-ga wangbo tingga Tingwang khuga manabo kum chariubo magenthiu wang ta kami wan-ga di aliu Tingwang khuga gutsan gutsan lung raleng haise Tingwang niu masenbo-e chiubo si aliu sira pageng bamme. 1912 to 1932 ga Amy Carmichael chiujiu thainai India ga missionary thiujiu wangbo aliuniu si-e. Pa haise tingkum makai taji ga ji-e. Pakhen ga pamen riang gu problem kabam jengsu tingkum makai haise pa taji ga jijiu ministry paniu tatien thiujiu bam tingga paniu 35 book haise raokhai dia-e chiubo si aliuniu si-e. Thainai katangbo sibo book haise pazan tadjiu bamme. Sindemra aliu gu ringting ga chariu magenthiubo haise Tingwang gu plan-e. Even Paul ringting maphui tingga paniu jail ga kabam tingga kengmeng letter hinase paniu chiu jail gasu raolu-e. Jail ga hapniu sa tu-e, aliu khuga bambo ariak khuangdi habamniu sune. Chiudi jail ga bam tingga sibo jail gu opportunity tu lulujiu paniu kengkha arikdung church leng pageng kabam arikdung raokhai kamibo si aliuniu chiujiu ngao-e. Sibo jengsu aliu Tingwang khuga aliuniu khengjiudi Tingwang niu paokak khai makbo aliu khuga chariu magenthiubo haisiniu Tingwang niu pakhuga gutsan raleng Tingwang niu nangtu atu, achiujiu, paniu aliu gu ringting haisitu pakhuga gutsan raleng Tingwang haisiniu nangtu atu sibo chariu haise pikhaijiu bamme khatdi Tingwang khuga i gutsan ra pageng bamme chiujiu lunglu khe chiubo di haichiujiu dinkhai lani-e. Sai aliu gu ringting ga kabambo kasuanbo hainiu Rapiu kenkam madi khai-e chiubo haise aliu sisiak lukhe chiubo di haichiujiu, pamadaibo point haise dinkhai lani-e. Aliuniu haichiujiu pamadai ga phuibo tingga Paul niu dinne, kasuanbo hainiu tuhoira pakendibo thiu-e. Palamra hai pakhiangna haigasu Rapiu kenkam madi san lubo thiu-e chiujiu pa dinne. Paul niu dinne, paniu kam mangamboga, kam mathadboga, kam magenthiuboga khatdi pagu kasuanboga i tanne chiu Paul dinjiu bamme. John gu ladbam, John the Baptist haisiniu John 3:30 ga dinne, ira nkhin kiubi kiubi mine chiudi para nkiu khangbi rabo-e chiu dinne. Haichiujiu Paul niu silu-e, i nkhin kiubi, i apum haisira kasuanbo-e, i bui kamakbo haise manuan kiubibo tingga Tingwang gu ngamkam haise pagu ringting gasu Tingwang haisiniu maisuang habo ngamkam se kambi kambi khangbo ngao-e. Paul haisiniu Rapiu ngamkam tenbi tenbi Tingwang ngamkam haise maisuang habo se pagu kasonbo mipum gasu maisuang habo ngamkam se kambo ngao-e. Even aliuniu Bible ngao-e, Paul niu even handkerchief pibo tingga, handkerchief khoilujiu mai khuga, mara khuga thinbo tingga wi kamibo di aliuniu ngao-e. Haichiujiu Paul niu hai pakhiang se ngao kalubo jengsu, tuhoira gu kasonbo gasu, Tingwang haisiniu Tingwang kendibo leng jengsu Tingwang tatien thiujiu bamme chiubo Paul niu haise silu-e. Sibo jengsu Paul dinne, agu kasonboga I chaliangne, I agu kasonboga I chunwine palamra haisiniu Rapiu kenkam madibo se aringting gasu thiujiu bamme chiu dinne. Sibo jengsu aliu gu ringting gadi, aliu gu ringting ga thainai chariubo magenthiubo kalak kanangbo pabam haisiniu Tingwang siniu nangtu atu pakhuga gutsan ngamleng, Tingwang gu ngamkam ga manuan kiusan leng, Tingwang niu nangtu atu sibo kason gasu thainai haibo level katang puiwang khaibo, haibo level katang Tingwang niu atu majang khaibo haise thainai aliu gu ringting ga sibo chariu charenbo magenthiubo kalak kanangbo habamniu sai aliu haibo level khang mami chiune. Thainai nang I haiga bamme sai haise aliuniu magenthiu chariubo kalak kanangbo gasu aliuniu face thiulujiu masuang jam jeng siu-e. Hai pakhiang se silujiu Tingwang khuga aliu manuan san raleng, Tingwang haise nangtu atu kamjiu bamme chiu silujiu nang I manuan sanjiu Tingwang khuga lungra pageng bamme. Kadincham padum 16 gu ladriat 18 dinne. Rapiu ladkeng niu haichiujiu dinkhai, chaliangbo sira hami rabo-e, khatdi wasao thiubora lung masuk mirabo. Wasao thiu khangmi sai sijiu lung masuk mirabo-e. Kadihpiriga pazan kata kata mai wasao thiu khang mating paniu lung masuk kami ngao-e. Chiudi manuan maidungtu Tingwang niu pon maku khai dibo se aliuniu haichiujiu James gu, masa, Jacob gu padum 10 gu salan kiu ham, humble yourself in the Lord and he will lift you up chiu dinne. Sibo jengsu aliudi Tingwang khuga aliudi manuan kiu sanjiu aliu lungbam sai Tingwang kendibo se aliu gu ringting gasu disan tansan tengsanbo se thiulubo-e chiubo dinkhai ni. Haichiujiu kanam thuboga aliu Rapiu, pachangjiu aliu Rapiu tu sijiu, aliu gu juringbam silujiu, Tingwang gu tinggen di gu watsi sijiu masuang aliu masuang janbo thiulu khe. Paniabo haisiniu aliu hai aliu makge chiudi aliu gu pumga haise aliu gu lungchun gase Rapiu lungjiu bamme chiubo silujiu aliu gu ringting kabambo aliu gu maniadung haise, aliu pum gu maniadung haise Rapiu kendi lani lungsan bammai thiulu khe. Pasumbo ga sai aliu khuga wangjiu bambo chariubo haise Rapiu niu pageng bambo-e, sibo jengsu aliu nkhin mi makjiu Rapiu khuga aliu masuang janbo thiulu khe. Pamadai ga sai, Rapiu niu aliu khuga kabam bambo kasonbo haisiniu aliutu haibo bam katang piwang khaibo sibo jengsu aliu manuan san manuan sanjiu Tingwang kendibo se aliu khugasu disan disanbo pithiulu khe chiubo di, chiujiu kanamboga dinkhai ni-e. Kingkhai kamibo Rapiu gu cham khatdi paopad kamibo wahina ri Tingwang dijiu thoidam pikhaibo thiu malo, dijiu thonkiu de.